Ya. Pau di nia mai o sau kia mai o. Su mai o la su fa pe ngai ngo ma ku. Mai le malu le ka le sia yo ka fa le sia. Ya. Malo le ka wa kai malo le ma murang mangwia le ngai kula le fiaf. Ya. Ka ku ka fa malo. Ia le ku le ngai kula le fiaf. Lagi ba le lagi. Ia ai lu. Lu. Malo le so fu. Ke malo mo le fu ma lagi ma. Mako ke mangaku o le a le so pauku pe so poloa sa mako kala ma sa mako whamkalang. Di la ba. Ai au lava o nga mako whango ia. Lai ngai whainga kāru mako uwhia o mauka sā. Maire le sā. Maisi o kapua whangua. Ma vea ai leo lo leo whakauwa. Rea whai mawhawhonga le sunga i whawhengainga kaulangi lea. Ia pasta kānapa le uwai ma le whaitua. Le sunga i le taitai to inga. Fionga ia ngasa ma le whaitua i kaingangi le mamanu le kālesia as whiku le koe whiomana. Punchbowl. Longa ia la le langi ma le langi ma le langi. Longa le mauka ngā mori. Longa le mauka o silangi. Longa le paia o ainga. Ainga ngarua. Pupu mai. Pai launga ma koko urio. Roko ainga. Pare potu. Mga mga kule li ngay kula fiafi. O le sumai o le sunga le whawhengai nga kaulangi. Ma le wharekoa. Ma le ngay kua le kālesia. Se yo mako mori mori a. Ma whamama venga. A wā. Lau sui o le fongu. E le sunga le whawhengai nga. Ia pasta peleti. Ua rangia. Singave mauru mkokoa. O malae ma mauka e a fio ai a inga salvalas. A fio sawali. Ma le fofonga le ala kaua. A fio ka paau ma a inga. Ma le maupu. A fio le makua ia ko whaiong. Le paia la valea. A walo singa ma le ngofo ai kuai. A lala kai. Ia ba warunga. A maisi. Le ngofo ai kuainga ia fuaka. Mariu mai sa le polu ma le whare kolu. Ma le mamalu le vai ngalepa. Kai. O paia ia. O roi kongo le mauka ngai. O roi poi ai. O paia ia ai ngai. Ai o ngai kula. Ia. Mako ke whawhelo ia. I le anganga ma le ava ma le whawa. Whawhelo ai aku i lau kou ainga. Ai maise le sunga i le wharikua ma le ngofo ialo. E paia lau kele o lau kou ainga poko poko. Ia mako ke ofa lofa ma whakaro whaku. I ngai kula o le afiafi. Ia sau se kaili. Koe o aku sa mako whamkalanga. Ai mangaku. Ia o le a papa aveloa. Kai. Ia le polkalami o le ngai afiafi. Wangi pesenga mangivi inga. Mumori a kuai le anganga o whamaisenga. Ma le anganga o whamahang whanganga. Ao se upu e koma kauinga e kāpenga inga le sunga i whawhenga inga lea. Ia o se mako whalakara aku lea i le ava ma le whawanga. Kai. Malo lava. Kai.
talo. Yo wa au lo mātou matai o lo afio nei mai langi. O le po se lilo lau silsila ma lau whaafafonga le mafuanga o le nei afiafi. Ai wa mātou o mai le li le nei afiafi. Mātou te so tau au. Inai o mātou ainga whale nganga le i e ala le te spesenga ia o se upu mai fu tono lau tuspaia. Ia wa lava le nei vai tau ma le nei fu vaenga o le vai asu. I le tūlanga ua whapena o nei eise tasi o nei mātou ai. Mātou te talo tama i ati oi. Lau a fionga staimi mātou te tala mwhaalongo. Ai wholaina lau onga. Ia anga le lei lau fio. Ia whapena fo i ona whsosoani atu ai ngalua. Ono tūlanga whawhitauli ma whingatao leo langa le nei. Ono se tasi sa pele ia te lato. Ia ua malo lo ono o malanga maliu maloti. O le mātou talo leo tama whamanuia le mātou mawhtanga nei. Ono o Yesua mātou ole mātou walau tue le. Amen. Ia inga whanoa i nei tula. Ia iei le whamaisenga pa i o le tua i atu o tuangu lava. Whamalo lava le on site. Whamalo fo i le whatua toi pupu ngā. I anga leile tua. Ma whao atu le mawhana whana o lona nganga pa ia i o tō whina ngana mawhitia. Ono o tala o mafutanga ma le sunga le whawhingainga ia Pastor Peleti Peleti. A father, a son, a brother, a dear uncle, a faithful servant of the Lord. O se la au pa olo mawhala sa whaamarumaruina lona inga. The Bible tells us in Ecclesiastes chapter 3, to everything there is a season and time for every purpose under heaven. A time to be born and a time to die, and a time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to heal, a time to embrace and a time to search. To everything there is a time. O le aso man mea tupu ai o tai au foi man mea na mafu ai. O le aso o whanau mai ai ma le aso e oti ai. O le aso e whanau no ai ma le aso e fiu ai. O le aso e tangi ai ma le aso e atai. Ma wingo ia o le sufuanga nei nei. Le tuwhawhi ngai me uma. Our dear family this evening, our Peleti family, both sides of the family, especially Whaitua, Putene, our beautiful daughter, Judith. It's been a journey as we've come thus far in expressing the pain and the suffering and the heartache and the work that you have been doing right up until this stage. And perhaps you might be thinking, as King David once cried out to God in Psalms 13, Lord, how long? Will you forget me forever? How long will you hide your face from me? How long must I wrestle with my thoughts, day after day, have sorrow in my heart? How long would my enemy triumph over me? Yo vai, e te whaalongolongo pēr lava I ate au, se a whea. E te alo o fufonga I ate au, se a whea. O te whiriwhiri au ma le whaanoa no I lau loto I aso uma, se a whea. E whamaurunga ina e sili ate au, le eita mai ate au, se a whea. E wha teimi le tangi atu le tuputai vita I le tua. How long? How long? Manatu maftianga o le olanga e funinga mai le mawhai o le muta. The pain keeps going and the heartache keeps going. And sometimes it feels like it would never end. O
O si tūlanga o maso solonga. O si tūlanga ele iai se whamoemoe. Maybe it's a place of hopelessness. Ai ui lava lo loto maftianga o lo whengai man whaisalamo. Ai ona o lona whatuatua i na mana o lona tua soifua. Wa sui lona tangi atu. E pei o stangata le iai se whatuatua. I se alanga o stangata wea i loa mamatu no ina na whamoemoe pa ia. O mai le salamu sifun tolu. O wa nei. O te whatuatua i loa lofa. If you feel of loto I lo fa o tanga. O te pese atu ia Iova. Awa wanga lei mai atau. Amen. Amen. But I will trust in your unfailing love. My heart rejoices in your salvation. I will sing the Lord's praises, for he has been good to me. Whawhetai le tua ono Yesu Keriso. O ia o le toi tū maola. O ia o lo tātou whamoemoe pa ia. E moni lava fa mena pastola Paul mo mo Korinto matapus fulma lima fa ipus fulma iva. A faia ngata le nei olanga. Mea tātou whamoemoe ia Keriso. O sini lo tātou malaya I tangata o malava. And if our hope is only here in this life, we are more than pitied than anyone else in the world. O le whamoemoe le dana tātou wei le sumat whawhingai a Pastor Peleti. Lewa moi maia. Ele ngata I le ola nei. E iai le whamoemoe e tu atu o tunga mau. Na talitonu wei le sunga whawhingai. Awa. Sa hia whatu tuat for flango Yesu Kiriso Ioannes Fulman Wha. O te toi alu. E o te toi sang. O te talia fwoi o tau whatasi mau. Ina iei o tau I le mea o te iei au. Ia le tua. Jesus promises, I will go, but I will return and receive you, that you may be with me where I am also. Ia le tua. Ai inga whadoa noa. Mo moe nei le sunga whawhingai ngā Pastor Peleti ma le nā whamoemoe. Family, Pastor Peleti is sleeping with the blessed hope, the certainty of the second coming of Jesus, the certainty of his faithful, loving Saviour. O lea whatuina mai e what? Where na hoti le li. Those who sleep in Jesus will be raised from their sleep on that glorious morning. What a day that would be when we will see our Lord taking us home. Going home. Going home. I'm going home. There is nothing to hold me here. I've caught a glimpse of that heavenly land. Praise God, we are going home. Ia tu mau pēr whine mōre atua. Ia pēr lona wha mai senga pa ia, ma whamurianga ia tō malawa. Ia whitia ma wha mai marina o tau, ina mawhana whana o le nganga pa ia. Ia loto tele, ia ora sa I pēr, e le tō me mau, o na whio mai tātou te mai langi. Ina swafa pere Yesu. Amen. Fire, my boy.
le tua o mato whanamnaunga le tua mata whatasi langu e sau mo mato. Lord, we look forward to the day that when you come back, we will spend eternity with you, but also we will see le sunga whawhengai Pastor Peleti again. This is our hope, and this is the confidence that we have in you, Lord, that you will continue to bring us strength every single day. Le tu matu talo ia yaile, fat mai senga pa ia le fatua putel. Judith and our families that are here tonight. Strengthen them, Lord, give them the power that they need from day to day. I mawhai on lato whaia singa wenga le tu e whaafoe vi inga ma whaamulu o le wafio. A meis to whamanatu le tu ngat wenga le le sunga whawhengai. We thank you, Lord, for the wonderful blessings that we can be here tonight to comfort the families, to bring them hope, and to put their trust in you, no matter what situations come in our path, that you have already conquered the grave. We thank you, Lord, for this wonderful promise that you are coming back again to take us home. On matu talo lele tua whaafta Yesu. Amen. Amen.